Rumah Panjai Kitai. Tabi peninga sereta selamat kitai betemu baru ba program Pengingat Tuai Cherita Empulu. Lalu ka sekali tu kitai nyau nuntung ba tusun ti ke 23. Nya alai baka selama minggu tu kitai nampung cherita ke diujung ka kitai ari tusun ti ke 22 nyin suba. Ba minggu nyin tadi kita udah ninga ka bala sida ingka ke deka mulai kediri ngejang ka menua Tapang Andau. Ku jaku deka terus nuju menua sida iya di sepiak tu. Tang meh nyau enda mebukai merajan ka ngelulu ka bala nyau ke lama-lama sida ke Udah nya tadi nyau asai asai ke nikal ke belakang baru sepi sida laban sida iya nyau bejalai nunga mata panas. Lebuh sida ningal ka tapang andau nya tengah hari nya sida iya endang bejalai melengka ke mata panas. Ari maya nya pan nya udah bulih endar ngalih. Meda ari nya udah baruh bendar dia dingka lalu mai sida iya ngenduh dia malam nya. Nyadi tempat ba endur nya dia pan manah ka alai sida iya ngaga dunju. Ninga ingka mai sida bemalam dia sida bukai sama nadai mega jaku. Sida iya lalu bepantap kana raras kayu. Dikena sida ngaga duju. Jalai malam nya sida sama tinduk jenak bendar laban ke udah lelak bejalai ngejang ka tepang andau nya tadi. Au pagi siti tumu sida sebuat dani lalu sama nyendia kediri deka ngejang ke endur nya nampung pejalai sida iya mulai kediri ka menua sida iya empu. Pagi nya endang baka selama mega jelu jangkit enggau burung endang udah dani magang ngiga pemakai. Tambah mega laban ke benung musim buah raya da kampung deh. Nyawa sa kenyalang, sa tajai, sa emperegam. Enggau mayuh macham burung bukai. Endang enda ibuh dipendingka agi. Tak kini ke tunga sigi bisi da dinga. Pia ga sida jelu lebih agi nyawa empeliau sida engkerabak sama bisi da dinga magang. Au sebedau sida iya mupuk bejalai engka lalu betanya. Ngagai sida ke endang teleba bejalai jauh sebelah kampung. Nanya ka baka ni sida iya selalu ngiga kuyang jalai mulai kediri. Ti sida udah jauh tepejuh. Lebuh ke ditanya nya tadi, sida sama nadai entu nyemetak madahka jalai baka ni jalai kitai tau nemu kuing menua enti kitai nyau tesat dalam kampung. Taja pia mayuh agi sida nya madahka nadai lebih ari beratika mata panas sereta enggau nitihka pengayun ai enti kitai rembus. Ba sungai. Reti nya tak. Ngili ke sungai nya belama meh kitai pia ku bala nyaut tadi. Nyadi pagi nya deh laban ke baru tampak tanah dia di mata panas lalu udah ulih peda dalam kampung dedin. Utai dalam kampung agi bambun-ambun laban sida ke diau ba tanah tinggi malam nya. Udah ninga semua jaku ke sebut uhh sekeda ari sida ke bisi bejaku tadi dia deh lubok lalu bejaku iya. Utai ti udah disebut semua kita nya tadi enda amat magang. Tang taja pia ka kitai meda mata panas utai tu agi tumu endar mata panas nya. Beda ulih peda kitai agi ba ba uhh menua tu ditu agi ka menua Batang Rukok ari diatu. Kini ke tunga mata panas kitai bedau nemu pia ku iya bejaku. Kitai sama ingat ne enda kelemai kemari lebuh kitai ke terubah datai ditu kitai meda mata panas chundung kin nyin tunga kin keh. Pia ku iya sambil nunjuk ke jari iya. Enda pia peda kita. Pia ku lubok bejaku tadi au. Sambil iya nya tadi nunjuk ke tunga mata panas ke dipeda sida lemai kemari. Amat endar ku deh nya bakih. Tunga kin meh iya. Reti nya enti kitai nya deka nitihka pengerebah matahari. Pia ke tuju menua patut dituju kitai. Patut dititihka kitai negi. Pia ke bulit lebuh sida ti kiruh betanya ka petemu nya tadi dia kain kendang tuai agi ke sida dia tadi lalu nguing merening sebelah nya dia. Nyau kelama dia iya nya tepeda ke randau tauka akar kemedu melit batang semukau. Eii uji peda kita randau ke medu ke melit semukau nyin. Kini ka penyundung pun iya lebuh iya terubah melit semukau nya ko Kain nanya sida iya. Nya alai Selanyat lalu mansang kin datai iya din. Dia iya lalu nunjuk ka penyundung randau ke medu nya lebuh iya ke melit batang semukau nya. Nyin nyin kin keh, ku Seranyat sambil nunjuk. Ti iya kin kin meh tunga ari idup. Laban randau tu enti iya mula idup agi mit iya sigi ngiga ngagai tunga kini ke mata panas. Peda kita randau bukai sigi sama enggau penyundung ke medu nya magang pia ku Kain. Amat ka lebuh sida ke nyau beratika semua randau tauka akar iya ke melit batang kayu sebelah nya dia. Enda entu jauh ari sida ke betugung nya dia tadi dia sida ninga mayuh amat munyi empeliau begau bepakai kebuah pagi nya. Bala empeliau nya ari baruh sida iya mimit bisi dipeda guyat kayu alai sida nya bejelangkit. Benung sida ti bepakai kebuah nya tadi nguak ka sida ninga munyi empeliau nya dia nibung lalu mendingka munyi nyawa sida iya. Kita enti ku ditu dulu enda lama. Aku ka ke baruh kin kena lama pia aku nibung madah ke sida engka. Dia enda bangai lama kan agi. Nalah ga kami nyulong lama nganti di ditu ku engka madah ke nibung. Enda. Enda aku lama deh, pia ku iya. Udah nya, iya perlu bejalai ke baruh kin napat ke munyi empeliau ke nyu chapuh da baruh din. Sereta iya datai semak pun kayu kalai bala empeliau nya bejalangkit da atas din, nibung perlu ngetu berati ke sida nya. Kelama da nya, peda tak ayan Bujang Ilau nurun ngagai pun dan kayu nya iya ke baruh. Datai ba pun dan kayu nya tadi, dia Bujang Ilau tak baka ke udah meda nibung ari atas. Nibung mega enda ngelala nya sigi Bujang Ilau laki menyadi iya empulu. Iya ke dikelala nya ti laban iya jauh besai deh. Lalu pia mega bulu iya burak magang. Laban sida dia nya tadi enda sigi basa bansa Empeliau Ambun. Lebuh iya ke merening ngagai Bujang Ilau, dia deh Bujang Ilau baka ke nunjuk ke tunga jalai ke patut ditengah sida iya dikena sida mulai kediri. Jalai Bujang Ilau baka ke madah kediri deka ngulu ke sida iya bejalai dulu ari sida. Meda utai baka nya dia nibung lalu beguai murai kediri ngagai sida ingka ke endang agi nganti iya ba endur sida iya datas mimit ari nya. Datai ba sida nya dia nibung lumai sida iya mupuk nitih ke iya. Aram nitih ka aku nyin jalai kitai ke baruh kin. Pia ku Nibong madah ngagai sida. Amat nya Nibong. Kati enti di enda nemu deh enda nemu jalai nya tau gaga ke deh ngapa tau nemu nemu kini ke tunga jalai kin. Nalah ga kitai nya nyun tesat lalu datai ba menua munsuh baru. Ambih kitai tu pepan munsuh. Pia ku labuh agi nyaut iya. Eii enti deh enggai nitih ka aku aya abuk. Tinggal ke deh ditu. Ngiga utai kediri ke jalai kediri kena deh pulai. Kita bukai pia ga. Sapa ke deka nitih ka aku, titih ka aku. Sapa ke enggai enggau iya labuk ga kita tinggal ditu nitih ke iya. Pia ku nibung iya lalu ngambi mak iya lalu mupuk. Meda sida ingka sida bar nya tadi sida kain enggau tetuai bukai sama enda memunyi lalu bejalai nitih ke nibung labuk agi enda degi ngemata ke sida. Nyau kelama orang bukai sama udah bekesegap bejalai nitih ke nibung. Tinggal labuk da agi. Orang sama enda ibuh ke iya. Nyau deka ne peda belakang orang ke bejalai ne tadi nya. Nyina entu da peda iya belakang orang ke dudi enda nya baru labuk tak ngenyit. Tau belanda iya tadi deh nitih ke bala sida ke udah nyau iya ke dibai nibung nya tadi. Ooh anak ninga ka aku kita. Nganti aku kita. Ngai aku tinggal ke kita. Pia ku tudah tuai bejaku labuk tu tadi. Iya penyau pelanda ukui iya nitih ke orang. Nyau kelama baru iya datai ba bala sida iya. Nama deh udah nya bejalai meh sida iya tadi ngejang ke endur nya ngibung ngenulu sida iya. Lebuh sida datai ba kayu kalai bala empeliau nya begau bepakai kebuah dia sida iya meda bala empeliau nya tak jenuh ba puchuk kayu din. Nadai engkebut siku. Sama bela bekedugau merening sida iya ke mansa ba baruh nya tadi. Lebuh iya merening ke atas, dia nibung nadai meda Bujang Ilau ba puchuk kayu din. Mayuh bala empeliau ba puchuk kayu din nya ka bisi ke mung 50 iku. Sama rindang sida nya tadi enda lama sida iya merening bala empeliau kena ke kebut bekedugau ba dan kayu din ke sama nilik sida ke baruh. Sida iya endang nemu bala empeliau nya endang bala Bujang Ilau iya ke alai sida iya udah bemalam dulu agi hari nya. Benung sida ti agi bekelengak merening ke atas dia sida iya lalu ninga munyi wok empeliau da baruh din. Nyawa iya besai sereta dalam. Nah, aram kitai mupuk. Nya Bujang Ilau udah ngangau ke kitai. Pia ku Nibong. Sida iya lalu bejalai ngagai tunga munyi wok empeliau ke dinga sida nya tadi. Menua ke alai sida maya nya endang agi bebukit. Agi mar ditengah laban menua nya bebatu. Sereta kekadang tebiang. Nya ke ngasuh pejalai sida sebuat tadi enda entu laju iga. Taja pia sida enda semampai bemalin ke nyawa empeliau Bujang Ilau nya berari. Ku jerita, tak sehari manah sida iya nurun bukit nya baru sida iya datai ba tanah landai da baruh dedit. Menua din nyamai ga da tengah udah nya ari penyumbas iya ga. Ari ke nama nya tadi manah alai sida iya bejalai tanah pelandai menua nyamai da tengah. Dinya tadi dia deh bala sida iya lalu bebai ngiga alai ke manah alai sida iya ngenduh malam nya. Nya alai enda berapa lama sida iya bejalai udah nya sida perlu datai ba sungai siti. Peda sida sungai nya umas iya pemesai bekerangan lalu bisi ga lubok. Datai dia sida perlu setuju ngagai langkau dunju dia. Alai sida iya bemalam. Benung sida iya sama ngengkah ke mak sida iya sebedau sida iya nya tadi uhh gaga dunju alai sida diau. Sida iya sebedau udah nya tadi dah bedau sida betebas ke alai sida ke ngaga dunju nya dinga kenu. Enda merauk kijang ari atas sida nya dia. Sida lalu sama perening pangan diri laban ne udah tekena penusah enda jauh ari tapang andau dulu agi ari nya tadi. Dia deh sida iya sama bela nyaga ulah diri empu enda baka ke udah. Kedua kali kijang nya memunyi dia engka lalu bejako. Sapa ari kitai ditu nemu ngulihka kijang nya ti kita bisi akal kena makal kita. Tang ingat kita anang mayuh macham baka ke udah. Pia ku Ingka bejaku. Ninga jaku uhh iya nya tadi dia sida sama enda munyi lalu merening pangan diri. Nyau kelama udah nya dia deh bulit lalu mai surang arang mentua unggal di nitih ka aku. Aku meda sumpit deh manah amat pia ku bulit. Ninga bulit tadi mai iya dia surang peka ga. Kita ningar ditu. Anang guai bepantap ke kayu enggai ka kijang nya rari negi. Pia ku Bulit. Surang lalu nyapai sangkuh sumpit iya. Seduai iya Bulit pen. Lalu bejalai belubah-lubah nyubuk kijang ke munyi nya tadi. Dinga munyi baru ga kijang nya. Tak munyi ke udah nginsin mimit. Engka iya nyu bisi mau seduai nya datai kiya deh. Enda ga bangat jauh munyi iya. Ti nyema te enda lindung babas asai ke ulih peda kijang nya. Iya nyauh nya munyi ku nyawa iya nya tadi ne sigi ulih agi subuk nya laban kijang nya enda jauh rari. Lebuh ke bejalai nya tadi dia bulit lalu ngambi selambar daun kayu iya ke agi muda. Kira kumbas iya penyauh meh. Dia iya mai surang ngetu semak pun kayu sekayu. Ngetu ditu tunggal belalai ba kayu tu. Ni sumpit di sedia ka. Sedia enggau laja tepu ba sumpit di. Aku ngumbai inya ketua ngangau ku iya. Awak ke semak kitu. Di nyumpit nya nginti datai semak agi pia ku Bulin. Ninga nya tadi dia surang lalu matak siti laja ari temilah iya lalu tepo iya ngagai lubang sumpit. Bulit lalu nyelit ke daun kayu nya tadi iya ke muda nya ngagai selepak mulut iya. Dinga kenu deh nya tadi lalu deh tiup iya. Ngena mulut lalu munyi iya suman endar. Au endang sigi tak munyi kijang. Apo amat landik nambah. Dini dih bulih penemu munyi nya. Ngajar aku negi au pia ku tudah seorang bejaku nelai bulit ke sama duduk engketut semak iya dia. Eh anang mayuh jaku dulu nyin perening kin ke mua kin pia ku bulit nyaut surang. Au ngalau tai ngan di enda tau enda ngajar aku. Pia ku surang ga. Dinya tadi bulit tu majak niup peniup daun nya tadi seduai sama enda ke kebut surang enda udah sedia. Nuju ke ujung sangkuh sumpit inya ke mua kin. Tiup mulut baru ke daun nya ke di kepit iya ngena mulut inya tadi. Enda lama udah nya dinga da rerejat utai datai ngagai seruai ati iya. Aaa iya nya nengah sedia deh ku Bulit ga. Peda kenu ada gegesah kijang. Datai mansang ngagai seduai ati iya. Kijang lelaki. Besai amat weh. Nyau begelung tanduk iya. Iya mekira umas iya penyauh dia ada diselinting seorang memanah lalu dikesuh ke iya tan naka ulih iya meh nya. Peda ada bebital ngembal kerekung kijang nya tadi. Aaa nih peda kenu tudah kijang tenyung kajat. Nyangka nya nyepi utai nya ada ngat mantil ba rekung iya dia. Simpan surang baru ga laja ti kedua kesuh ti iya baru. Peda ada mantil ga pun berang iya sepiak ari kiba. Nya meh tudah kijang nyua ada bepusin weh bepusin dia. Uhh umbas nya umbas ada nandu iya agi ti ipuh di nyaman bisa. Sekali tadi umbas meh pia ku Bulit. Ini nemu nyamai meh tandu baru kai nya nadai laja tu ditu pia ku Surang. Nya meh tudah kijang nya tadi lalu kejah kejah belanda muak ari kiba seduai ke belalai nya tadi. Tang meh singkang tudah tuai tai nyau enda senunuh agi. Ka pawir pawir baka tadi. Bulit seduai surang tadi enda ke kebun mata ke kijang nya seduai iya. Endang nemu kijang nya deka rebah tauka mati enda lama agi. Iya meh kijang nya kira ke mengelima depa meh udah dinya tadi mansang ngagai seduai iya peda tudah tuai lalu tegali. Nyu rebah laban ipuh laja surang nya tadi. Surang palu belanda ngagai kijang nya datai dia peda ku dilah tudah kijang nya tadi sigi udah nyelur pansut bai iya mutus ke seput iya. Nama deh gaga endar meh seduai iya bulih kijang nya tadi besai pendapat. Nya kati enggau nyuak aku enda ulih ngesan utai ngemesai nya. Nyu meda rusak rimbun asai sepi aku pia ku surang tadi nanya bulih. Eeh anang mayuh jaku sapa empu dengah nya meh mai iya. Lebu ga dei nya udah bedengah iya. Nya gaga endar bala tua din agi meda dei tadang ngesan kijang siko nyu ira ruya. Pia ku burit nyaut surang. Eeh dei tau meh anang mayuh macam. Patut dei ngesan nya laban aku udah nyumpit iya. Nya baru asi. Nya aku ku nyumpit aku ga mai. Enda sinar utai bansa nya unggal pia ku tudah surang nyaut bulit. Enda diingat ka pengawa kitai tu. Enda ka kitai tu baru pulai ngayau belaban enggau munsuh. Semua munsuh ke dengah di di magang mumpung pala iya. Nadai meri ngasuh ku mumpung iya unggal. Ku bulin ke betimbal enggau iya enten. Nya meh tudah surang lalu enda munyi. Nyau kepuas dia surang laban ke gagit endar minta ajar bulit ngumbai kijang nya ngena daun kayu ke muda nya tadi. Iya lalu minta ajar bulit. Kati di ka ngajar aku ngumbai kijang nya tadi deh. Nya baru aku ka ngesan dia pia ku surang meda tudah surang nya tadi keras minta ajar iya dia bulit lalu ngambi selambar daun kayu ke agi muda semak seduai dia. Tang di ne tau enda ingat udah semaya pia ke bulit madah ke surang sambil ketawa. Au negi meh aku mesan nya anih irau diunggal mesen indah ke ngesan cemaru besabang nya ukai nya bangat mesai kijang nya pia ku surang sambil ngenying ngenying kediri. Iya nyanggai alah uti enggau bulit. Udah nya, bulit lalu ngajar iya baka ni ngaga munyi daun kayu ke dikepit ngena mulut nya tadi deh munyi rawak kijang. Agi ke menua kali meniga kali enggai nyadi nyau charik diri daun nya laban mulut surang. Enda meh. Tentu ka meh munyi. Nyau ke lama-lama baru munyi daun nya tadi munyi manah. Nyu munyi rawok kijang. Au nyepi diri nyu nemu nyepi nama nya tadi nyepu daun nya kena ngumbai kijang dia deh surang tanah ka iya pengaga ati. Nyunggai badu-badu iya udah nya. Eh umbas nya umbas lama orang din nganti tua. Ingat ke semaya di tadi, ku Bulit. Ninga jaku Bulit nya tadi, Surang lalu meremi deka ngangkatka bangkai kijang ke meruan agi ke garing ba semak kaki seduai dia. Nyah. Sumpit aku tu sandek, ku Surang sambil nyuaka sumpit iya ngagai Bulit. Bulit pan lalu ngambi sangkuh sumpit Surang nya tadi. Udah nya, iya lalu nulung ngangkatka bangkai kijang nya ngagai bau Surang. Surang tu kelia ku cherita orang ke sigi amat kering iya deh. Endang sigi kering tulang iya. Ukai te memeziat sengapa iya. Iya ga tinggi sereta besai. Sigi gangam, atam gamal. Iya meh kijang nya tadi terengkah ba bau iya dinga da demuh. Tudah surang detepan kijang nya tadi. Ukai main ka pemesai kijang lelaki nya. Ada ka surut ma iya nya tadi ada surut mansang pendiau iya detepan kijang nya ba bau iya. Nya nya ku nya. Aaa udah nya tadi udah kijang nya manggai ba bau iya dia surang perlu mupuk bejalai dulu bulit dudi ke seduai iya sambil ngesan sumpit surang nya tadi. Kira baru menua tiga singkang meh seduai iya ke bejalai. Dinga dara rejat utai tunga ngagai belakang seduai iya. Ninga utai memunyi nya tadi dia bulit ke dudi lalu bediri pending iya. Nyadi surang ke agi ira ringkuh ngesan kijang iya ke dulu ari iya nya tadi nadai ninga utai nya. Majak meh tudah tuai nya bejalai laban ke ngerumban ngicha ke jampat agi datai ba bala mayuh ku jaku. Pama ka menyauh endur iya ari belakang. Iya ke nganti bala mayuh nama nya orang nya tadi ba tebing ai. Ari nya iya nya tenyo naka ulih tu tuai surang tu ngicha ka jampat agi datai. Tang taja pia nya tadi umas iya ga penyauh. Endur nya ari bala mayuh nganti seduai iya semak tebing sungai din. Bulit alu ngetu ninga utai ke rejat nya tadi. Iya alu malik ke belakang deka meda utai ke rejat nya. Nyu nangi bulit tu tadi nama enda kini utai nya ku runding iya. Nya biya ada bebengap iya dia nih. Iya kita. Engka enda ka kita ba bengap laban aku baka bulit tu. Tang kitai enda nemu nama utai nya. Laban utai nya sigi amat ra rejat ne. Tang laban iya ka bedau da peda bulit nama kini utai nya. Nya kitai ke sama bela nangi baka bulit ga kitai sebuat tu ok. Nya alai kitai ba tusun ti ke 23 tu baik aku ngetu dulu ngaga langkau uhh dunju dunju ditu meh kitai au kena kitai bemalam. Ngarau enda lama nganti kitai ke mindah ngagai stesen 24 kitai. Ok pupuk dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai. Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh ha! Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu Damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai owai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.